Quran nyang akan geubaca lé Teungku Ramli Abu Bakar, kepada beliau watée dan teumpat kamoe seudia. ولا تقولن لشيء Keu bansa-bansa donya. Kamoe, bansa Aceh Sumatra, ateueh Kana lam teks proklamasi Aceh Merdeka. Peue seubab tanyoe peureulée merdeka, pakon, dan sah meunurot huköm donya. Jak teken MoU di Helsinki. Nyan saboh keusalahan meunyoe ikheun lam bahasa Inggréh, almost irreparable. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa may yahdihillahu fala mudilla lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'da. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Segala pujoe mari sama-sama geutanyoe tapujoe keu Po teu Allah nyang teuh lé Allah nyang ka geubri keu geutanyoe mandum sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe mandum hase tameusapat bak teumpat nyang cukup indah lagée nyan. Dilikot nibak nyan lom, mari sama-sama tanyoe peutroh saleuem keu pangulée ulée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang teuh oleh beliau nyang ka geumé tanyoe dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah. Kata-kata takzim lôn tuan nyang phon keu ureuëng syik-ureuëng syik lôn nyang ka hadir bak teumpat nyoe, keu ma, keu ayah dan keu adoe-adoe, serta keupada kakak lôn mandum nyang ka trok keunoe bak teumpat nyang cukup indah lagée nyan. Dilikot nibak nyan lom, kata spesial penghormatan lôn ataupun kata takzim lôn keupada panitia nyang ka geususah payah geupeugah teumpat nyang indah lagée nyan. Jadi, lôn sebagai protokol ataupun pembawa acara, jadi sama-sama kita baca Bismillahirrahmanirrahim. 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 Jadi, tameulakée beuna beureukat bak Allah deungon tapeubuet acara nyang cukup indah lagée nyan. Jadi, acara nyang keudua, nyang keuh baca ayat suci Al-Quran nyang akan geubaca lé Teungku Ramli Abu Bakar. Keupada beliau watée dan teumpat kamoe seudia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا. 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض. أبصر به وأسمع ما لهم من دونه. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم واصبر واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih mungkin kepada Teungku Ramli Abu Bakar nyang ka lheueh geubaca ayat suci Al-Quran. Semoga tameulakée bak Po teu Allah beujeuet keu hidayah bak tapeuingat acara ulang thon Aceh Merdeka. Lheueh nyan acara berikut jih, baca teks proklamasi Aceh Merdeka nyang akan dibaca lé Teungku Yusri Abdullah. Kepada Teungku Yusri Abdullah, watée dan teumpat kamoe seudia. Surat Peunyata Aceh Merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Keu bansa-bansa donya. Kamoe, bansa Aceh Sumatra, ateueh neuduek hak kamoe bak peuteuntée naseb droe lagée bansa-bansa laén, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu, deungon nyoe kamoe peunyata kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah gasien di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudeulat dalam mulai donya teudong. Keurajeuen Beulanda nakeuh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe. Watée jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudeulat bak uroe 26 Maret 1873, dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe ka meutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba ban saboh donya. Dalam surat haba Inggris, The London Times, uroe 22 April 1873, meutuléh, "Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan modern ka geutanyoe deungoe ka teujadi di Pulo Hindia Timu. Saboh armada nyang raya lagée na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalu prang oleh saboh neugara asai disinan, neugara Aceh. Oleh bansa Aceh ka geuteumeung keumeunangan nyang peunutoh that. Musoh Aceh kon ka talô mantong, teutapi ka payah plueng bandum." Dalam surat haba Amerika, The London Times, bak uroe 6 Mei 1873, meutuléh, "Saboh prang nyang meulabu darah ka teujadi di Aceh. Keurajeuen nyang meukuasa ateueh Pulo Sumatra rot barô oleh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh, dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hase jih. Seurangan Beulanda nyan ka geubalaih lé ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagée na. Panglima Beulanda ka geupoh maté dan teuntra jih ka jiplueng bandum pula pingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet hanco meudeudak. Keujadian nyang di luwa nibak biasa nyoe ka meunarik peurhatian donya nyang raya lagée na. Trok 'an oleh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé, Proclamation of Impartial Neutrality, dalam prang antara Belanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 25 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, oleh Belanda jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh. Dan deungon nyan mulai teuk peue nyang oleh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan Prang 100 Thon masa nyoe. Saboh prang peunjajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia, nyang dalam prang nyan siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh bak geupeutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudaulat. Prang nyang geusambong trok 'an watée bicah Prang Donya Keudua, lapan droe nibak indatu nyang teken surat peunyata nyoe reubah maté syahid dalam seuh prang nyang panyang that nyan, bak peutheun keumeurdekaan bansa dan neugara, bandum sibagoe wali neugara dan panglima syik angkatan prang neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Teutapi, peue lheueh habéh Prang Donya Keudua, Hindia Beulanda jipeugah ka jibubarkan, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe wilayah jih mantong jipeulara lagée seuh. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe Aceh, tapi jibri oleh Beulanda keu Jawa sipa-i jih. Deungon jimeukomplot ngon peunjajah-peunjajahan barat laén di Asia Tenggara. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubongan seujarah, hana hubongan politik, hana hubongan budaya, hana hubongan ekonomi, dan hana hubongan bumoe deungon awaknyan. Watée hase nibak peunaklukan dan peunjajahan Beulanda teutab jipeulara mandum, dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa, lagée meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih hanjeuet han akan teudong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong peunjajahan Beulanda. Teutapi, peunjajahan nyan boh oleh bansa Beulanda Eropa nyang meukulét putéh atawa oleh bansa Asia Jawa nyang meukulét mirah, hana mungken geuteurimong oleh bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bansa-Bansa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jibri daulat nanggroe Aceh nyoe keu Jawa atawa keu Indonesia, sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Mulai phon donya teudong nyoe, mulai phon donya nyoe teudong hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit meunurot iéleumé bansa, etnologi, iéleumé bansa, filologi, iéleumé asai budaya, cultural anthropology, iéleumé seujarah, history, dan iéleumé masyarakat, sosiologi. Hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara nyoe. Nan Indonesia nyan hana laén nibak merek barô nyang dalam basa gob nyang hana meuhubongan sapeue deungon seujarah, basa, budaya, pulom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Oleh Beulanda, merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geurantoe Hindia Beulanda nyang gob banci nyan. Oleh kawöm kolonialis Jawa pih jiteupeue rayeuk guna nan pura-pura nyan mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun ex injuria jus non oritur. Hana keuadilan meuasai nibak keujahatan. Hana buet beuna jeuet meudong ateueh buet salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong peunjajahan jih ateueh kamoe Aceh Sumatra. Padahai mandum nanggroe-nanggroe peunjajahan Eropa lagée Beulanda, Peurancih, Inggréh, Spanyol, dan Portugis ka han ék keumah peubuet-buet nyan lé dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang akhé nyoe ka meukalon uléh kamoe Aceh, pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak, dan jipeureuloh uléh si peunjajah Jawa. Hareuta pusaka kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh. Peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat, ureuëng-ureuëng bakoe kamoe ka jilét nibak nanggroe. Bansa kamoe ka jiikat deungon ranté keuzaliman, jipeugasien dan hana jipeuduli. Udeb bansa kamoe ka rhot rata-rata 34 thon, pakriban cit meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon. Meunyan pih maken siuroe maken kureueng. Padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika jieb-jieb thon. Nyan bandum jiangkot keudeh u Jawa peukaya droe jih. Kamoe bansa Aceh hana beujak mita-mita paké deungon bansa Jawa meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih. Meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan di dalam rumoh kamoe. Mulai uroe nyoe, kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droe meuh. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meuguna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droe meuh lagée jilakée lé keupeuntengan droe meuh, kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droe meuh nyang kamoe leubeh nibak keumah. Jeuet keu sabab mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya lagée indatu kamoe cit meunan sabe. Paneuk jih mulia dan meudeulat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri ulée Allah peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri bungong jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya, dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusahabat keu bandum bansa dan keu mandum neugara ateueh rhueng donya, ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudeulat. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Keutua Angkatan Aceh Sumatra Merdeka dan Wali Negara Aceh Sumatra, 4 Desember 1976. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih kepada Teungku Yusril Abdullah yang akan membaca teks proklamasi Aceh Merdeka. Sedangkan acara berikut jih amanah 4 Desember yang akan dibaca oleh Teungku Syabuddin Abdul Rauf. Pada Teungku Syabuddin Abdul Rauf, watée dan tempat kamoe sedia.